من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا، فالخل يهجر خله إلا التقاة فهم من الأبرار. كم من معاني ساقها المولى لنا بمحبة، وفي الإله تآخي وتذكروا. بسم الله الرحمن الرحيم. Сийлахь везачу АллахӀан лай герга вуьгуш йолчу сийлахь яккхийчу Ӏамалшах ю элчанийн метте хӀоттар, пайхамаршах цо масал эцар. Оцу пайхамарша, элчанаша еш хилларг сийлахь йоккха Ӏамал ю цхьа шеко йоцуш. АллахӀа и пайхамарш ша кхоьллинчу халкъашах уггар дика халкъ дина, царна беллера сийлахь боккха болх. И хӀун болх бара царна белларг? АллахӀан дине кхайкхар бара-кх иза. Тахана вайна лаьа вай Ӏамалш оцу элчанийн Ӏамалшах тара ян. Уьш бу уьш АллахӀа нисбинарш, пайхамарш, церан нийсонца нисло шу. АллахӀа боху шен элчане, Ӏалайхиссалату вассалам: ахь ала: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله، أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين. Дуьххьарлера Ӏамал ас кхойкху АллахӀан Ӏибадат даре. АллахӀан гергахь уггар сийлахь Ӏамал ю иза. Ахь, масалан, цхьаъ тойне кхойкхучу хенахь, я паччахьо олу хьоьга: «Нах сан тойне кхайкха, сан гӀоьнча во ас хьох». Ахь тӀаккха цуьнан цӀарца а, цуьнан сийлаллица а паччахьан тойне кхойкху нах. Оцу паччахьан гергахь доккха дарж ду хьан. ТӀаккха паччахьийн паччахь волчу АллахӀан дине ахь кхойкхуш хилча, муха хир вара хьо? Сийлахь везачу АллахӀан дин дӀакхачош верг хир вара-кх хьо. ХӀай элча, хьайн Делера хьайга доссийнарг дӀакхачаде. Со лууш ву вай хӀораммо а муьлххачу новкъахула кхачийна АллахӀан дин дӀакхачадан бусулба воцучуьнга. Ас Ӏеса бусулба стаг ца вуьйцу хьуна. Тахана ас вуьйцуш верг бусулба воцу стаг ву. Хьан гӀуллакххо хилла иза, я машен лелорхо, я хьан белхало, муьлхха бусулба воцу стаг вуьйцу ас. Ахь дӀакхачаде цуьнга интернет чухула, Facebook чухула, я электронный почтехула, я телефон чухула. Тахана муьлххачу новкъахула аьтто бу вай. Бусулба воцу стаг лахъе хьайна. Мел бусулба нах бу тахана дуьнен тӀехь? 100 миллиард буй? Ткъа дерриге а адам гергарчу хьесапца 7 миллиард ду. ТӀаккха 500 миллиард адам мичахь ду? Уьш шаберриш а бусулба а бац. ХӀун аьлла хета хьуна, тахана ахь АллахӀан дине кхайкхича, стаг я зуда, цхьа адам, дикачу кепаца а, хазачу дашца а, ахь кхайкха хьан Делан дине хьикматца а, хазачу хьехамца а. Кхин атта хуьлийла а доцуш, АллахӀан дине кхайкха гӀирсаш бу вай тахана. Цундела тахана Twitter чухула кехат дӀахьайта хьайна бусулба воций хууш волчу стаге. Муьлхха а цхьа керста стеган цӀе язъе, ишттаниг лаха хьайна. Хьуна лехча карор бу хьуна аудио я видео оьрсийн, ингалс маттахь хьехам. Сан Twitter чохь гур бу хьуна цхьаболу хьехамаш, хӀара санна исламский раздел чу вала, карор бу хьуна къаьсттина кхечу къомах болчарна бина хьехамаш. Хьайна ингалс мотт буьйцуш цхьаъ карийча, и волчу чу а валий, цуьнга кехат дӀахьайта. Хаза дош язде цуьнга, оцу хьехаме цуьнга ладогӀийта, оцу хӀуманца АллахӀан дин дӀакхачийнарг хир ву хьо. Ахь цуьнан хьехам дӀа ма баххьийтинехь, ислам дин тӀеэца дезий цо? ХӀан-хӀа, коьртаниг и дац. إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر. ТӀаккха цо дин тӀе ца эцча, хӀун пайда бу цунах? Цо ийман ца диллахь, ши пайда бу хьуна. Цо ийман диллахь-м, и-м боккха толам бу. Амма цо ийман ца дилли, тӀаккха ши пайда бу хьуна. Хьалхара пайда: АллахӀан дин дӀакхачадо-кх ахь цуьнга. Сийлахь везачу АллахӀа пайхамарш бахкийтар Ӏалашо хӀун яра? Цара адамашка дин дӀакхачадар яра-кх, уьш шайн Далла дуьхьал баьхча, цаьрга ца алийтархьама: «ХӀай тхан Дела, хьоьга ца веара-кх хьехамча», аьлла. АллахӀа хьоьгахула дӀакхачийра и, сан ваша, хьоьгахула, сан йиша. Къематдийнахь хьо хьавалор ву, хьоьга эр ду: «ХӀокху дийнахь хьенехе кехат дӀахьийтарий ахь, жайна деларий ахь цуьнга, дин дӀакхачийрий ахь?» ТӀаккха АллахӀана хьалха тешалла дийр ду ахь: «ХӀаъ, хӀай сан Дела, дӀакхачийра хьуна ас цуьнга». ТӀаккха дӀасоцур ву иза. لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Элчанийн метта хӀуттуш ву хьо АллахӀан дин дӀакхачош. ШолгӀа пайда: къематдийнахь хьо хьавеача, АллахӀан гергахь бехказло хир ю хьуна. معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. Таханлера де дине кхойкху де ду. Тахана шайтӀанаш дӀадихкина ду, тахана дикане кхойкхуш волчо кхойкхийла, тахана ялсаманин неӀарш хьайиллина ю, тахана, сан лераме ваша, сан лераме йиша, АллахӀан дин дӀакхачаде, цхьана стаге я цхьана зудчуьнга кхачадай. Хьо бахьана долуш АллахӀа стаг я зуда нисдийр ма дац, хьуна кху дуьненал а, цу чохь мел долчу хӀуманел дика луш бен. АллахӀа гӀо дойла вайна шен муьтӀахь хиларехь. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.